Jadi mauliate ma di hamu raja ni hulahula nami. Raja i Raja Sinaga. Suang songon i di hulahula na manjai ate. Sebelum tu ampu hami hata na uli dohot angka pasupasu na pinasahatmuna tu hami. Naeng ro ma nian hami manombanomba hamu raja nami, huhut pasahathon pisopiso na ganjang. Songon i ma pangidoan nami mardongan mauliate. Boha raja nami? Mauliate ma amangboru, ala sahat hami, dibaen hamu anggo hami hulahulamu dohot angka paribanmu di bagasan las ni roha hami manjalo di haroronmuna. Songon i ma hupasahat hami mardongan mauliate. Mauliate ma di hamu raja ni hulahula nami. Hamu ia hana i? Di hamu partusi nami. Hana i ma, gondang na i ma. Naeng ro ma hami manomba raja ni hulahula nami dohot raja ni hulahula na manjae. Baen hamu ma gondang na hombar tusi. Jadi mauliate ma di raja ni hulahula nami, raja i Raja Sinaga. Suang songon i di raja hulahula nami, hulahula na manjae. Nunga nangkin dipasahat hamu parbue ni holongmuna, tarlumobi ma tu pinompar ni amang tua nami on. Sai anggiat ma tutu ganjang ma barita gabe, barita horas tu joloan ni ari on. Tarlumobi ma di angka pasupasu naung pinasahatmuna tu pinompar ni natuatua nami on. Sai anggiat ma sai unang muba, sai unang mose. Songon hata ni situatua ma dohonon nami, aek marjulak-julak ma julak-julakna i binaen tu tabu-tabu. Hata na uli, hata na denggan naung pinasahatmuna, hata pasupasu, buat hami ma martonga ni jabu. Songon i ma pangampuon sian hami, mardongan mauliate. Molo songon i pe somba ni uhum. Molo songon i pe raja nami, somba ni uhum nami ate. Olo. Jadi songon i ma di hamu raja ni hulahula nami. Dung sae acara on, ba nunga dipatupa hami songon parsipanganon. Baen na rohangku, jolo marsipanganon ma hita, jala mangihut ma annon. Jambar mangihut. Songon i ma raja nami, mardongan mauliate. Holong na sian Tuhanta, asa tapaujung ma acaranta on, marende hita laho di goki ma dohot tangiang. Di parmusik nami nomor 525 lah. Ndang boi do. Ndang boi, langsung, langsung ma marende. Endehon ma, endehon. Ndang boi marende. Ndang, endehon ma. Jam 12. Musikna. Oh, jadi langsung ma tatutup. Ndang, endehon ma. Marende ma. Marende ma hita nomor na saon. Marende hita nomor 525. Loguna. Na laho ma tu na sonang di ginjang. Na laho ma au tu na sonang di ginjang. Na laho ma tu na sonang di ginjang. Amin. Horas ma. Musik, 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 musik. Raja hulahulanta. Raja hulahula Sinaga dohot Raja hulahula na Manjai. Sinaga. dohot inanami. Inanta soripada. Dohot inanta soripada. Ala naung jumpang ma tingkina laho marsipanganon hita. Ala jumpang ma tingkina naeng marsipanganon umum ma hita. Mangan ma jo hita saluhutna. Baru annon dilanjuthon ma muse acara na berikutna. Pinasahat ma tu amang pandita mambahen tangiang parsipanganon. Sada ma rohanta, martangiang ma hita. Mauliate dohonon nami tu ho ale Amang Pardenggan Basa, siala pandonganiMu di hami sian na sogot sahat tu tingki on, i ma na mangulahon adat na hombar tu saur matua ni amanami on. Taruli hami sadari on sipanganon na pinanganon ni rohaM, andor so mangan hami, pasupasu gabe sibuk pargogo di badan nami mangulahon angka soluon nami. Dipuji ma goarMu, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami so bolon hami. Mauliate ma. Amin. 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 Umumhon ma. Sititi ma sihompa, golang-golang pangarahutna, tung songon i pe na tupa sai godang ma pinasuna. Marjabu ma hita. Hamu amanta raja, inanta soripada. Lanjut. Marsipanganon umum. Mauliate. Jadi hami do, hami do na dungdung nami tu bapakta na jumolo on ate. Di parsirahan. Bapakku na burju, bapak terholong na lam marpusa. Lolong mengatakan sebuah lagu. Terima kasih, penasehat. Masuk ma hita tu bagas muse. I ma di na laho manomu-nomu haroro ni bona ni tulangta. Di hasuhuton. Suang songon i ma di hamu bona ni tulang nami, raja i Raja Sihaloho. Asa mangarade ma hamu raja nami. Asa naeng ro ma hami manomu-nomu di hamu bona tulang Raja Sihaloho. Mauliate ma, amang boru. Jadi suang songon i ma nang di hita. Ompunta Raja Sihaloho, bona tulang, bona tulang Raja Sihaloho. Di boru bere ni bebere, sama apa ni, nunga ro bora-bora ni amang boru. Suang songon i ma di hita Toga Nainggolan, boru bere ni bebere. Asa marnatapak ma hita di inganan on. I ma di na manomu di haroro ni bona tulang raja i Raja Sihaloho. Tuson ma hita. Boru bere ni bebere i punguan. Komando. Jadi songon i amang boru, nunga mangarade hami. Mauliate ma di hamu raja ni bona tulang nami, raja i Raja Sihaloho. Jadi on pe di hita hasuhuton. Asa marnatapak ma hita manomu-nomu di haroro ni raja i Raja Sihaloho. Suang songon i ma di hamu parmusik nami. Alai naeng manomu-nomu haroro ni Raja Sihaloho hami. Baen hamu ma gondang na sumantusi. Horas ma di hamu raja ni tulang nami, raja i Raja Sihaloho. Parjolo dohonon nami mauliate tu Amanta Pardenggan Basa, ala dilehon do di hamu hahipason, tarlumobi ma di tingki on di na ro hamu, i ma di na paadu-adu bangke ni natuatua nami on. Jadi raja nami, tulang, partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna mardongan mauliate. Mauliate ma di hamu amang boru nami, baen hamu jo tingki hami satongkin. Jadi songon acara ni hita, parjolo hata mauliate, baru tangiang, baru marende, baru tapasahat na songon sorong tu pinompar ni amang borunta, baru muse marende hita, baru tapasahat ma tu nasida hasuhuton, habis i tangiang, baru muse. Jadi tarsongon i ma rohangku amang boru. Olo, rusuk hata. Gabe jala horas, raja nami, molo di hamu lima, di hamu. Hupasahat hami ma partingkian on. Mauliate ma di amang boru nami. Ito, taruh. Sibuditi. Jadi, inti ma parjolo. Di bagasan boru Ama dohot Anak dohot Tondi Parbadia. Amen. Debata Jahowa, na hutanda hami marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus, na humongkop hami. Gok pujipujian ma dohot mauliate dohot tongtong hami tu Ho di segala asi na holong ni Ho tu hami. Guru ni hami ya Tuhan, rampung ma paradion pason, i ma na pangaliparon bahen boru nami di tingki on ya Tuhan. Sude i ma ya Tuhan, asi dohot holong di hami. Di hami Tuhan, asi harapan nang songon holong na marsihaholongan. Disi alani ya Tuhan, hami Tuhan. Asa lea ma tongtong di hami hasihaton, lea do tarlumobi angka holong marsihaholongan di hami na marhulahula boru, apalagi on pason ya Tuhan. Tuhan, salongkik nai huhut hami di acara nami ya Tuhan, angka sude hupasahat hami tu Ho, asa Ho ma tongtong na maniroi pikiran roha nami ya Tuhan, asa boi mardenggan acara on di bagasan las ni roha, jala di bagasan asa ni Ho ya Tuhan. Antong, Amin. Jadi, songon i ma amangboru. Molo sian hami, bona tulang. Sesuai dohot gokhon na nijoujou na nigokhon tu hami. Annon sian sipasahaton nami tu pinompar ni amangboru nami on. Lima ma songon ulos holong i. Lima ma songon ulos holong. Lima pos ni roha hami amangboru. Hamu ma annon na mangaturhon, on na pasahaton ma hami. Ala ndang pala pas i tu boto hami saluhutna. Pinompar ni amangboru nami on. Songon i ma pangidoan nami tu amangboru nami. Dohot sali. Alai santabi ate, amangboru nami, amangboru di kabar di tingki on. Alai molo di bona pasuki bona ni ari anak tu hamuna. Apalagi di tingki nami do. Nang bulan baru ara. Jadi santabi. Ala di ombas on. Nami bona Tuhan. Jadi suang songon i ma di namboru nami ate, namboru. Molo binege barita na mardalani do hape sebetulna sidohonon tu manrapothon di pangarantoan nami dison. Alai i ma ndang sangkap ni jolma ate, sangkap ni Debata do na saut, berarti on ma pambahen ni Debata, ba i ma tajalo. Jadi pos rohanta molo amangboru on sian bona pasogit, sahat tu tano parserahan on, di bagasan las ni roha. Ibana pe mandapothon Tuhan i, di bagasan tangiangta saluhutna, tongtong ma ibana dijalo di tangan siamuna. Ima songon tangiang nami. Jadi, nian amangboru, jolo parjolo ma ra hami pasahathon songon ulos holong nami, habis i pe ma na sai pasahat hami. Alai songon hata apulahon tu namboru nami manang tu keluarga. Memang. Jadi na rohangku. Terus. Jadi masalah. Jadi sian mamereng hita tempat. Boasa sada-sada do manang dua? Sada-sada. Jadi parjolo ma ra amangboru sian siangkangan do. Aturhon amangboru ma, hami pe na pasahathon. Baen amangboru. Hasiangkangan ma parjolo, usi paidua baru tu boru. Sian anak siangkangan ma parjolo merasa. Sada ma anak siangkangan dohot anak sipaidua. Amangboru. Sisada-sada ma. Sada siangkangan, i toru, paidua, i toru, boru, i toru, toru kan. Baen hamu, hamu amangboru na mangaturhon i. Baen aturhon amangboru. Sada. Sada ma halak on. I ma tusi roha nami. Sada ma halak on. Sada ma halak on. Sada ma halak on. Lima. Lima amangboru ate. Jadi songon on ma amangboru. Hamu ma na mangaturhon, sebenarna nian, karena hami songon bona tulang. Anggo hami na ingkon godang do ulos sian hami. Alai, ala naung i do pangkataion na bodari, ba sesuai dohot pangkataion na bodari. Songon i do mangatur amangboru, hami ma holan hita pasahathon. Boti ma. Pasahat hamu ma raja nami. Sada ma tu anak siangkangan, sada ma tu dua. Jadi ini amangboru. Songon i ma parmusik nami. Karena dia pasahathon songon sorong ma hami tu bere nami. Jadi hamu ma jo na hombar tusi. Di hita pe boru, bere, ibebere. Asa tapasahat hata na uli, hata na denggan tu nasida namboru on, suang songon i nang pinomparna. Jadi nian rohangku tu nasida iboto nami, tulang hamu. Dison do. Namboru, ibebere. Di keluarga, iya. Jadi, di eda, ito, keluarga saluhutna, dope ida, tompu do hubege on. Au ala sahuta hita sian hita, huboto ito, hamu na eda, na dison. Hape nunga inda 3 bulan na eda. Jadi songon i ma tingkina, ndang marimbar hami na hamatean ida. Jadi ingkon dison ma roha, ingkon apalagi tong ne, dijou Tuhanta. Jala sian jolo ni ito sipata. Jadi, menurut eda, hamu na eda, tapasahat ma saluhutna di Tuhan eda. Alana Tuhan yang memberi, Tuhan yang mengambil. Jadi, terpujilah nama-Nya. Jadi, rohanta i nian edangku, ito, donganmu saur matua ma nian na i sampe marnini marnono. Alai, songon i ma haroa tingkina, dibaen Tuhan ito, sai margogo ma edangku, manang sude na eda da, itongku sitata. Jadi, sude, eda, molo tapasahat tu Tuhan i sude, eda do, eda do, 18 taon na lewat, au manang, jadi, pos ma rohanta di Tuhan, jangka na joujou di Ibana, sai tangiangonna do angka tangiangmu. Jadi, songon i ma eda da, jadi, nang pe annon di na laho hamuna, tu barang sogit, songon na martua ni tono, sai Tuhanta ma na mangaramoti pardalanan, horas hamuna di hutanta eda da, jadi, nang songon i ma, sian au keluarga. Jadi, alani i sian boru dari ibebere, berarti hamu paniaran ma parjolo. Asi ma hamu. boru, di saluhutna hita na pungu dison. Sebenarna au antong didokkon anggi niba nian godang hata. Alai au songon na mambagi, na mamatuhon na boru muda. Alana au pe na 8 bulan na lewat, ba dijou Tuhan do songon itong sian tonga-tonga nami. Jadi, pas ma songon halak on dope parposo-poso ni angka ianakhonku. Alai di bagasan ni on, sude tapasahat ma tu Tuhan da na boru muda. Pas do songon amang on molo itong sian jabu, ndang adong mansahit. Alai di bagasan sadari on, saluhutna tu Tuhan ma tapasahat da na boru muda. Sude hamuna pinompar ni damang on. Boha baenon, baenon do na dumenggan di Tuhan. Molo dung dijou Tuhan, so na boi rohana. Jadi sude tapasahat ma tu Tuhan sude angka arsak ni rohanta dohot angka boha pe holongta tu na tua-tua i. Ba nunga dijou Tuhan songon amang on, ndang boi be ba paulahon tu jolonta. Jadi di bagasan i tapasahat ma tu Tuhan, Tuhan do sude na mangatur di angka parngoluan. Tarlumobi ma di namboru nami, memang namboru molo baru kehilangan iba, songgop do roha. Jadi di merasa kehilangan songon au na sada, alai saluhutna holan tu Tuhan i do hupasahat diringku, ala Tuhan i do na boi mangapuli au, jala Tuhan i do na tong na malek gogo di au. Ala godang ala ni Tuhan mungkin ndang sanggup hita. Jadi molo songon au mandokkon tu namborungku saluhutna, dohot angka pinompar ni namborungku dison, ba sude angka na laho mulak hamuna tu badan pasogit, sai hita ma tongtong na mandongani, mangalehon hahipason, sahat di badan pasogit, songon na mansuan amang on di badan pasogit, tongtong na mandongani, dilehon hahipason di hamuna, mulak tu Bandung, tong didongani Tuhan. Molo songon hami, angka bona tulang Sihaloho, ba, molo tangiang do na boi tarbaen hami da na boru da, saluhutna hamu na pinompar ni damang on da, sai sehat ma hamuna, borhat ma hamuna, mulak muse tuson di bagasan hahipason hamu da amang da. Mauliate ma sian hami paniaran, santabi ma tu. Jadi, mauliate ma di sian hami. Jadi, on pe di hita marhahamaranggi, tarlumobi ma na rohangku nian na sian Simalungun. Kemudian yang berbuka. Jadi, sampai Sinangkar, Sisontono, hami na dison. Jadi memang apala di tingki on tutu hita na marparbadian, alai ndang diobati, diobati, on ma hawatir hita lae. Di hamu angka lae nami. Molo di ombas on, hamu bere ni Sihaloho, maningkot tu Sihaloho, alai molo di huta nami di Tomo, hamu do si itu nami, alai molo nami ari. Jadi so tung hamu molo tung pe hudokkon hata lae manang amangboru hamu angka lae tuda. Jadi so songon i di hamuna angka amangboru nami saluhutna na marhahamaranggi, raja i, raja nami, raja nami, raja bolon, panggohana na sampai bere. Tapi dia tu madong angka na hurang lobi di pangkataion nami. Tarlumobi ma di haha ingkon angka na poso-poso do. Marpangaihon do bagasan rohamuna, manimba do hamu tu bagasan roha. Jadi molo songon amangboru on tu di umur 66 taon dope sebenarna molo di bona pasuri, poso dope on. Boi do manguda tu dunia. Maningkula da boi do. Molo songon i tu bona pasuri sampe 80 taon dope manguda. Jadi adong do hata ni natua-tua, bergantian di rumah, bergantian di sopo. Tung pe 66 taon molo di amangboru nami on, tapos ni roha hami di bagasan tangiangta saluhutna, sai umganjang ma umur ni angka na poso. I ma songon tangiang nami tu panggabean ni amangboru nami on, tarlumobi amangboru nami on ate. Amangboru, molo pe na poso ma do sampe di bona pasuri. Atik dia di bona pasuri, ditinggalhon angka martomo, amangboru on, di sana. Ndang diboto na parserahan on, balambas roham. Alai pos roham amangboru. Molo angka nangkongmon, angka pinomparmon, na mangaranto tu tano parserahan on, anggo hubungan WA manang telepon selain di memangna, ya sorry, ya lapor bisa buat tu son, asa dokter masih dapat kata itu. Songon apala bas-bas roham amangboru, pasti do nasida. Jadi i do pesan nami tu nasida angka lae nami ate. Boha ma asa lam tu ganjang umur ni amangboru on. Pos roha nami di bagasan dame ma hamuna ate. Jadi molo songon amangboru on, na diboto tu bona pasogit, marpos ni roha hami molo di pasahat hamu ma tutu hami, sude na jadi ganjang ni Tuhan di hamuna. I ma songon tangiang nami. Jadi tarsongon i ma amangboru, sian hami songon hata, hata na uli, hata na denggan, dohot hata na pasahathon songon ulos holong tu angka bere, pinompar ni amangboru nami. Jadi, pasahat hami ma tu amangboru nami. Mauliate. Mauliate ma di hamu tulang nami, raja i, Raja Sihaloho, di angka hata pasu-pasu, di angka pambahenanmuna, asa dia ma tutu i, tangi ma Amanta Debata, tuak ma tu simanjujungna pe tu abarana. Hata angka pasu-pasu na pinasahatmuna, sai unang ma muba, sai unang ma mose. Dohonon nami ma songon hata ni situa-tua, tutu ma inna anduhur, tio ma nidok ni lote. Hata angka na gabe angka pasu-pasu pinasahatmuna, unang ma muba, unang ma mose. Jadi andorang so hami raja nami, hata na uli, hata na denggan sian hamuna. Jolo ro ma hami manomba hamuna dohot pasahathon piso-piso na ganjang. Songon i ma hupasahat hami, mardongan mauliate. Mauliate amangboru, jala ulahon hamu mangalai andorang so i amangboru. Alana on adong acara alaman hubereng nangkiningan i. Molo tung on pe hata nami sian hami bona tulang, naung hata nami dohot di alaman ni amangboru. Hami jala horas tulang nami. Jadi di hamu parmusik nami, naeng ro ma hami manomba raja ni tulang nami dohot pasahathon piso-piso na ganjang. Baen hamu ma gondang na hombar tusi. Jadi songon i ma di hamu tulang nami. Tung songon i pe songka nami maradophon hamu tulang nami. Sai anggiat ma tutu mamasumasu Amanta Debata. Jumpa ma ari na uli ari na denggan di ari haduan. Boi na laho denggan pasahaton nami maradophon hamu tulang nami. Jadi songon i ma songon pangampu sian hami tulang nami. Annon dung simpul parpunguanta on, adong do dipatupa hami songon sipanganon. Jadi mangihut ma annon jambar mangihut. Songon i ma raja nami, pasahat hami, mardongan ma uli. Mauliate ma di hamu amangboru nami. Jadi songon i pe di hamu saluhutna amangboru nami, raja i, raja nami, boru nami, hamarangge. Molo tung pe songon i pe amangboru, pinompar ni amangboru nami on, karena nunga pasahat hami tu hamu las ni roha ni bapa. Jadi amangboru, asa simpul ni angka parpunguan on. Jadi ma hita dari itu lawan nami. Amangboru. Na mulak Jesus i di hasangapon i, mangalap na badia i tu hasonangan i. Tapasada ma rohanta, sai martangiang hita di bagasan goar ni Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Amin. Ulaon nami pe mauliate tu Ho ale Tuhan, di siala pambahenanmu di hami ale Tuhan. Tuhan, tangkas diboto Ho parpunguan nami apalagi boso lima mambosan boru nami di jolo nami ale Tuhan. Sude ale Tuhan, pasahat hami tu Ho, asa Ho ma na mangalean dalan na denggan di hami, tarlumobi ma pinompar ni boru nami on. Alana boru nami on, boru nami on sahat tu boru ni pasogit, mangkos ni roha nami Tuhan. Iring-iring jala tolu-tolu nasida baik di darat manang di laut ale Tuhan. Pos roha nami tu Ho pasahaton nami nasida. Badan nang tondi nasida Tuhan, asa sahat tu boru ni pasogit di bagasan hasehaton jala di bagasan las ni roha. Suang songon i adat di boru ni pasogit ale Tuhan, dipasahat nasida na di sana. Tongtong pe dalan saluhutna di bagasan las ni roha ale Tuhan. Nang mula pe nang tu bona parserahan on, ima pinompar ni amangboru nami on, tongtong ma nasida ale Tuhan. Dongani nasida di pardalanan Tuhan, asa boi nasida sahat tu bagasan hasehaton jala di bagasan las ni roha. Sude i ale Tuhan, pasahat hami ma tu Ho. Antong boi pasahat hami Ho ale Tuhan, jala di tiop, rutu, boi, sari. Amin. Amin. Oh, kita sudah dulu. Jadi songon i ma di hamu tulang nami. Ayo, hamu, anak hamu manjalang hami, angka pinomparmuna. Di hamu parmusik nami. Naeng ro ma tulang nami, naeng manjalang hami, baen hamu ma godang na hombar tusi.